Inisialmente a programá e oumento di e makuto básiko pa dia promé di yüli, pero basá riba feedback di e Konseho di Ministers riba e modus pa por a yega na e preisnan i kantidat di produktonan, Ministerio di TEAT i Departamento di Duane a yega na akuerdonan pa sigurá ku e resibonan di importadónan di komestibel ta bon kalkulá den e preis máksimo pa e produktonan den e makuto básiko. Promé ku esaki, tabata kalkulá e preis averahe di e produktonan riba rèki den e supermerkadonan i tiendanan, pero e proseso aki tabata unu bastante laboroso. Ta importante pa tene kuenta ku algun produktonan ta hopi volátil. Mester update e preisnan aki regularmente i importadornan por hasi un apelashon pa esaki serka gobièrnu, entregando esaki huntu ku nan resibu di importashon. E makuto básiko anterior tabata konsistí di produktonan manera aros, manteka i margarina, lechi, kuminda pa beibi, kòfi ku te, funchi i hariña, suku i zeta dushi. E makuto nobo aki ta inkluí e produktonan derivá for di esakinan ya menshoná, pero ta inkluí fruta ku bèrdura, webu i diferente produktonan pa higiene personal. E Ministerio di TEAT a anunsiá tambe ku djabièrnè, 29 di yüli, ta bai lansa e wèpsait ku tambe lo tin e komparashonnan di preis, inkluso e speshalnan di siman di e diferente supermerkadonan.